Reka tujane neza, siko? Uyu mugabo ndamuravye, vraiment ni mwiza, ntacyo abaye, gusa afise ibintu, vraiment ibi bintu je ntabyo nkeneye. Bakunzi ba Inyishu Media, mbanje kubaramutsa kuvanye naho muherereye, mbanje kubaramutsa buri muntu uwo ari we wese ahari. Abamwe ndabahaye mwiriwe, abandi ndabahaye mwaramutse bivanye naho uherereye. Turaramukije bamwe bamwe bari mu bihugu bitandukanye, Abarundi bari mu Rwanda, Abarundi bari muri Congo, Abarundi bari muri Tanzania, bose turabaramukije. Turaje imbere yanyu nk'uko bisanzwe, ni Mugisha Arlette, inyuma ya kamera ni Intare, imbere yacu dufise Umugabo w'agasuguru. Uri umugabo w'agasuguru vya vrai? Y'imbwa. Kubera iki? Umufyonzi w'ibihere, umwatasi, umufyonzi w'ibiheri, umwatasi, umunyarugomba kwija amategeko, imbwa y'agasuguru. Ko nteye ubwoba none? Ntiworeka kugira ubwoba, kuko kenshi abantu bambonye gusa barumva ubwoba. Hari abandi bajugumira, hari abandi bambonye bakamara 2 minutes bako barambona, birangira bagenda mu bitaro. So bivana nuko baba bambonye, swati bahora baninya canke babonye ubwanwa bagatinya, bivanye nuko baba bambonye. Hari umuntu akubona akaca aja mu bitaro? Gusa abakobwa beza nkamwe mumbonye muca munkunda, tundabizi, tubirazwi. Oya, ntabyo nakubwiye ariko. Uzobimbwira, uracari umwana, ariko uzorengaho. Nzore ngaho rero, urumva ko noca ndakubwira ko ndagukunda. Bizoshika tu, nuzi ko buke buke bushikana umusiba ku mugezi. Okay famba, tutagiye kure, tubanze tureke gatoya tugabanye urwenya. Ni misi mike tumaze kubona uriko urashwana n'umuntu yitwa Sami, umukinnyi w'amafilme. Sinanse nawe uri umukinnyi w'amafilme, ariko mwariko murashwana mufa umukobwa. Ebana, induru ziraba induru, murashwana, biragenda nabi cyane, ibintu birononekara cyane. Wotubwira nyuma ya hajya ibyabaye, ibyasubiye kandi? Jamani, hajya twarashwanye vraiment, gusa kimwe cyo, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Utemeye gutsindwa nuba uri umuntu kirundi kanavuga yagapwa. Gusa kimwe cyo, yaho byahere byaheze nabi. Saudara Sauda n'umusinzi wopfa Yakoze iki? Icanyise ni Sauda. Gusa kimwe cyo, yarantwe imbere ya Sami, arampakana imbere ya Sami, vraiment ambwira ko atankunda, akunda Sami. Byarambabaje, naramaze igihe cy'amezi, nimba ari iminsi ngahe, ndi mu bitaro, nari muri maternité, bankura muri maternité, barantwara muri college fondamentale. Yaragufashe arabikubwira, abikubwirira imbere ya imbere ya Sami. Sami nyene ko Apana, ndagukunda? yarabimbwiye. Namubwiye ati njyewe na Sami ukunda nde? Avuga ati sindagukunda, nkunda Sami. None ndakubaza. Naramaze ikintu c'isegonda 50 mpagaze, imitsi yose yahagaze. Uno munsi, uwo munsi akibimbwira ivyo, nari ngwaye grippe. Imisegonda 2 grippe yaciye ihera, naco numva ubuzima burahagaze, nza kubona mbona isi irahindutse. Reka reka shi. None wewe na Sauda mwari musanzwe mukundana vya vrai? Oyaye, nitwe dusanzwe dukunda, tutabeshanye, tutagiye kuja kure. Njye na Sauda twari dukundanye, gusa ujya mukobwa ndamukunda, igihe ngenda kumuresha, kumbe Sami nawe yarigeze kumuresha. Sawa, two turamusharisha twese, tuca turaho biraduhuza yuko urazi ko turi abakinyi ba filime, bicaboneka yuko twe twese tumukunda Sauda. Reka baduhuze na Sauda, Sauda atora umuntu umwe. Naramaramaye vrai. None okay, umva, gisigura ko Sami yoba yakuriye ubushapu? Nimbwa tu. Bwagute kandi yakuriye ubushapu? Ubushapu bwawe ko umukobwa ariwe yavuze tu nje ndakunda Sami, nje ndamaramara, ukumaramara kwanje kwaraheze. Gusa kimwe cyo, ubu ndashima umutima wanje uriko uramwibagira Sauda, ariko utanguye kwibuka uwundi mukobwa. Utanguye kwibuka umukobwa wawe? Ubu cyo nkundira umutima wanje urafise kijya kintu cyo kwibagira icyakubabaje. Wibagira cane. Uribagira cyane, ariko ugakunda cyane. Nk'ubu uratanguye gukunda uwundi muntu. Wowe mukobwa ikunda uwo mukobwa nyene uci uza gukunda ubwo Oya, nje nyene byihutirwa? No, birashika. Wa mbere wahora muhera. Birashika tu, gusa kimwe cyo, umutima wanje nukunda kandi umukobwa ari kure. Nufise ingeso yo gukunda abantu bari kure kure, bakunda ufise ingeso yo gukunda abantu bari muri 1 mètre, 1 mètre cyane cyane tu, ni ukunda cyane abantu bari kure kenshi nukunda. Ukunda abantu bari muri Emetre, nk'abahenga? Dufashe nka wewe tu, canke nka wewe nyene usange wankunze. Jewe? Ni uwo mutima wanje rero ukuntu umeze, ndibaza nageze no kukubwira. None umutima wawe ubu nyene uciye unkunda jewe? Ah, si ubwa mbere, ndibaza nakubwira ko ndagukunda, ndibaza urabizi. Bakunzi bawe n'inshuti aya, vraiment umuntu ukoreye wapi, ariko araduswaganya vraiment. Bebe, sindakubesha, ni ukuri majority, tugendere mu kuri. Je ndagukunda. Aya, uko ni Kandi si guswagana. Ubwa mbere ndabikubwira, ubwa mbere ndakubyibaza, ndiko ndakublaga. Ah, Na Inyishu Sauda Media, aya baza murindire. Sauda Abantu ni bantu uko. ye, mbega abantu bobesha. Ya, na Ubu Sauda nyene ryari hirya y'ejo wari kuragwana wewe. Ndakubona je none mu maso umuntu yanjye. Agwanye ntiyemerewe Kugeza gukunda. ahantu umbwira ko jewe ubwira unkubita ikofi. Ah, hajya nayo nashavuye, nje shavura nda mu ncamake nje shavura Ugashaho nabi. Umuntu yagushavuje ukagira ishavu, hamugarutse kandi kumubwira gute kumukunda kandi? Ah, gusa byaraheze. Ishavu ry'umuvyeyi ririrwa nirirara, kandi kimwe cyo bijya bintu nakubwiza uvuga ati nari muhe sérieux, no nari ndi sérieux kandi nafise impamvu nabikubwira. Niyo mpamvu n'ubu natinye kubikugarukanako, kukubwira ko ndagukunda, kuko ndabizi ni ibiri dusubire no ku mutima wanje. Ivyo ntabyo twakwemera. Sawa, reka tugire gutya, siko ubu Sauda waramuhevye nyene vya vrai? Sauda, kandi ubwo nunasubire no kumuvuga mu kanwa kiwawe, sindishaka no kumuva no mu matwi yiwanje, sishaka Sauda. Ku buryo jewe dusubiye gukundana Apana dusubiye, dukundanye. Dukundanye. Woca uvuga ati narahuye n'umuhungu w'agasuguru, narahuye n'urukundo rw'umwe narondera. Buri mukobwa imyaka yose aba afise indoto yo kuronka umuhungu amukunda, umuhungu afise urukundo nyakuri, umuhungu amufata neza. Nizo ndoto z'umukobwa wari wese. Ibi bintu nabyo nje, ibi bintu sindabikunda. Narabigusezeranya, ariko narabigusezeranya ko nzobikura, nzogira iki byose, narakubwiye. Narakubwiye, gusa kimwe cyo bivana nuko tuba twemeranya kwanza. Okay. Sawa, abakunzi ba Nyishu Media, reka tuvuge, reka tujane neza, siko uyu mugabo ndamuravye, vraiment ni mwiza, ntacyo abaye, gusa afise ibintu, vraiment ibi bintu je ntabyo nkeneye, ntabyo nkunda, siko rero reka mwebwe abakunzi ba Nyishu Media, ndakeneye commentaire kuri mwebwe. Muribuka ingene yantutse? Muribuka ingene yankubise? Yaratse kunkubita, ambwira ko nkubita ngo mpaka ngo atabonye Sauda ngo acangirira nabi, ngo ashaka kungirira nabi, ashaka kungirira nabi imbere ya kamera. Rero kuri iyi saha n'umunota ahinduye ibyiyumviro, gisigura ko ahinduye ibyiyumviro. Byemeruka umugabo yihindukiza mu gitanda, sinari nzi ko umugabo yihindukiza no mu ijambo. Rero kuri ico, reka mwebwe muntorere, jewe nizeye mwebwe ni muntorere hasi agacommentaire kanyu, mumbwire ko bikwiriye ko two kwemerana. Merci vraiment, kwanza ndagushimire kubona Inyishu abantu bavuga niyo tuza gukorera. Ahubwo ngira ndagushimira aho nyene kubona yuko urukundo rwacu ugiye kuruvangamo n'ivyumviro by'abafana. Vraiment abafana murabo ingene narahangayitse kurondora umudemu, ingene nahangayitse kurondora umugore. Mumfashe vraiment, mucommente neza, mumbwire nyene nkunde nyene. Uzobona ndagowe, nabura umunsi barabanyanka, umukobwa nkunze bikamvuruga. Oya, urazi wowe gituma bakwanga? Wowe urakaze, uba ushaka kurwana. Pare ko nurya Sauda ari ibintu nyene wamukoreye nyene, washatse kumukubita. Nukunje sinzosubira kandi kurwana, kandi sinzore ijwi ryanje nzizorenga kandi ngaha. Watekereje? Natekereje bébé. Jewe ndatekereza byanse, nca ntekereza nyene. Reka basi turindire commentaire z'abantu. Gusa Turindire kimwe icyo cyo abantu bazovuga. Bawurampa intege basumbye ko nkunda bya ivo ivo tu bihwanye bihwanye. Je vraiment, je nakubwiye ko urazi igituma ndaguhaye n'intege, ndakumvisha ko unoba ndaguteye intege, siko ko urabona ko naciye ndabyumvisha n'abantu. Sibyo ko bisanzwe umuntu atagukunda nta nubwo anabibwira n'abantu. Aca dudura aho nyene. Ehe, urabona ko naciye ndabibwira abantu, reka twumvishe abantu bavuga. Sawa. Hama uzoca, siko? Merci beaucoup. Kandi reka ndagushimire cyane Nanjye kuba ndagushimire kuba wamaye umwanya nyene tukayaga. Rero urazi niko ndaryoha, nshaka nuko tutonaheza n'ikiganiro. Ushaka tugume tubana? Nje nza shaka ngume impande yawe, ngume ndakuraba, ngume ndi ndakuraba raba nyene, ndakuraba nyene ndakuraba, birangiye nyene tukarabana, nkakuraba we nkakuraba. Uriko urandaba? Ah, ndiko ndakuraba, ntubona ko ndiko ndakuraba gusa kenshi. Rero urabona ko ibyo biboro biriko birakuzibira ngaha. Oya, ari amaso yanjye ari ukuntu akubita akaraba n'ibiri binyuma. Je ndaba neza basi, ndaba neza. Kuraba. Ntugire ubwoba bwo kundaba. Urandaba kabasi, turindire commentaire z'abantu, sibyo? Ariko wibuke ko wambwiye ko uzonkubita. Nkazogukubita nzocepfa. Murabyumva ngo akazonkubita ngo azocapfa. Zoca upfa. Yego. Tugutware ku manda, No tuguhane. kwa Rojanti muhanshikane. Reka tugushimire. Imana kwakire. Imana inyakire. Ati Kandi nani Imana ikumfashe mu biteramo bya, ati mu biteramo, muri concours na mu rukundo rwanje nawe munashanganyikiwe mu mutwe. Wacanganyikije ni Urukundo. Ubwo wanje rwamaze kugucanganyikirwa ku buryo ushobora kuvuga ko Imana inyakire, ariko urambwiye ngo mfe Mana. Imana ati Imana nani ati urukundo rwawe nagukunda ni ukuri kw'Imana. Urankunda. Ubu rero wamaze kunkubita. Ubu rero yari wamaze wa hirya kunkubita. y'ejo ariko urashaka kunkubita. Bijya vya mbabarira nukuri ndaguha 1000. Ndaguha 1000, mbabarira. Umpe 1000 kugira ndakubabarire. Nshaka ngahe? 1000. Nshaka ngahe? Urumva ko je ikintu wama ngaha kugira ndakubabarire ari 1000. Basi ndakwizeza yuko tuve ngaha mu kiganiro aramca ndagutwara. Gukora iki? Hapana mu nzu. Kungurira inyama. Ah ah. Ari Ngurira inkoko. Ibyo ushaka njye ndakugurira tu. Ntiyumva ivyo byose byotuma ndakubabarira. Ushaka iki basi ngiye kugira umbabarire? Eh? Ushaka iki basi? Reka turindire abafana bagira ico babivuze. Commentaire nanje Abafana nibo bafise intuze, kuko abafana nibo batanguye kubona ingene intambara zabaye. Je naje gushkurwa mu bintu ambwirwa ko ngira nkubita ikofi ataco namugitse. Rero kuri ico reka turindire abafana bagira ico babivuzeko. Reka ndagushimire kandi wagize Ndagushimire neza. kandi Imana ikwakire. Kandi nuko urasubiye kandi Imana inyakiye. Yo nani ibisugo ati ibisugo nani bose ba mani bakire. Bakunzi ba Inyishu Media, nkuko bisanzwe mwabonye umuntu twari turi kumwe ngaha shana, umuntu vraiment atoroshe. Akundana, afise urukundo kandi umugabo Afise urukundo, ariko nta rukundo rwiwe ntabwo twakwizera cyane kuko ntabyo turizera cyane. Ndindire commentaire yawe, ndindire nuko biri. Imana ibaha umugisha. Amen. Amen.